السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير, beci beci cúkuriya. Añárar ustad ókkol, muhtaram báiyain ókkol, aziz ókkol, zedún guruf bátor mazé mocuwara dór, sóiyi hókolla raitolla mocuwara diba. Besakinar dúhar mocuwara nodiba. Koum ibáye beggún buzí farer. Híyar fore añár báiyain beggúne añára nosiyot gorí di. Beggúne nosiyot gorí di, beggúne hókolla hoói diya. Kessúye thani thuni di ze, ere ikká ferai der, kessúye thani thuni di ikká ferai der. Sóiyi rastar mazé beci manúic hom dahá zar. Toi onora Allar waste ziín opposite hodún Rohingya, Rohingyare de asé ki nam, Rohingya banaiyóre onora zodi hítarare hemayet goródde óile, musaada goródde óile, toi endilla basi no faribá. Fasekor bútore óiba, dajjalor bútore, dajjalor sáñt di fán óibo. Toi añárattú honó party nái. Toi imandar party zibá niki asé, Arakan Rohingya Salvation Army, Muminor Jamaat, eggúa party asé de. Ar onno party dara no za. Fura duniyar mazé musolman din hárai félaiye de tolla azab aiyé de no. Onora beggúne sinor, beggúne zanira. Mogor añáttu hé azabottú basibálla, hé, يجاهدون في نفسه asé. Nizor nofsor jihad. Tuñí dinore cíki musolman ói nizor nofsor jihadore tuñí goró. Maincóre attack gorá no foribó, kessú gorá no foribó, nizore nize zaibo, nize goi dile tuáñr fúañti 10 zon bonibo, ar zonor fúañti 10 zon bonibo, héndilla héndilla beggún sóiyi ói zaibo goi. Tóile báiyain, ham goríba de lebu zilla. Onora foicá di, moicá di, uikká tikká hoódde, Moge en gorér, fálana gorér, Moge de asé, beci ettefak en hoódde, beggún nafakka hotá, nafak hotá iín. Allah, Allar Rosule ziyán no hoiye yían tuáñra óiba no hoódde. Kafer hoódde híin, honódin ettefak no óiba yían. Golot hotá kiyólla hoór? Mumin muttaki zindegi ettefak asé de. Añárar bútore, Rohingyar bútore ziín mumin ókkol asé, muttaki ókkol asé, iín ettefak ói giyé goi. Ar kessú turamura munafek muzazzabinor bútore, ikká óile ikká, ikká óile ikká, héngori óre uggúa siyasot gorí, din hárai félaiye de manúic hodún naiya, e manúic iín betalat asé de. Ar noóile mumin muttaki ókkol beggún, Rohingya mumin muttaki ókkol beggún ettefak ói giyé goi. Onora ettefak, ettefak hoóde ki hotá? Ki hoóde hotá yían? Tuáñr koumore, tuáñr dinottú neeli zai, tuáñr dinor hélaf gorí, tuáñr koumore zodi nuksan goródde óile íba kaferor bútore. E tuáñr koum no hoiyó. Tuáñr koum bibíccu no hoiba. Ar de asé, honó de asé ki nam hoó, party no hoiba. Ze party hoiba híte beiman. Rohingyattu uggúa party asé de, 2012 mazé genocide, Bormaye genocide gorónor fore, zibá Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingyar juwan ókkol zibá niki uiththé, zibá Amirul Muminin Sheikh Ataullar jamaat, ibáttu 50 party asé, tuáñttu party kiyólla dorhar? Iín biyari ókkol, nafak ókkol, ziín baár mulukor mazé háili loi farer, ítara ki goríbo? Party banadde kintu baár kulóttu. Decór bútore no. Decór bútore sóiyi foijjonto thiañ diyóre munafek beiman banai féler. Hétolla mor báiyain, Allar waste sóiyi ói zagói, party hoódde nam no dóriba. Honó party nai, Arakan Rohingya Salvation Army uggúa. Íbare sáñt diyóre zodi ham gorí faródde óile, tuáñrare añára matár taj loi banaiyum de. Zodi híbar baade zodi party banodde óile, tuáñra kaferor bútore, musolmanor bútore no. Kiyólla añára kaferor decór manúic. Añára kaferor decór manúic. Bormar hókumot zibá niki asé, íba kaferor hókumot. Tóile híba honó musolmanor hókumot no. Kaferor hókumot híbare borbad diyé de, e Rohingyat hodún din hárai félaiye de, e manúic ín. Nize za basibálla, nizor za asé femilire basaibálla, fura koumor holla háitte de hín. Te hétolla bor báiyain, nizoré nize buzíyoró, onora zodi musolman boniyoró zodi ham goródde óile, héçe nuksan nái, faida baade. Te onora kessú kessú maincé asé, manúic maribólla thiañ tuló, folana goró, hítare kengóra foribó de, mocuwara goró, en ten hoódde híin ó beimanor bútore. Ziín munafek beiman ókkol maribó, híin Allah wala maincé maribó de. Hítara zodi maredde óile, hítara thiañ no saibó. Tuáñra baáttun thiañ tuló, folana goró, zosona goró, faáth banai dodde, híin bekkún golot. Hétolla mumin ze boni faijjó, hétolla koumolla ham goré ítara. Thiañ diya forer buli hoódde, hé híye mazari cúto ókkolore añárattú Rohingya koum hoó no forer. Hádiya di faribá, hádiya tuáñrattú diya no foribó híin. Hádiya doinna decór bútore asé. Rohingyar hókumot asé de no né? Arkan Rohingya Salvation Armyr hókumot ehón. Tuáñra munafek ókkole no buzódde tóile añárattú gorom ówa foredde. Hétolla héçe re, decór bútore, Arkanor bútore, zodi honó fathi mathi ucá ucá goródde óile, saf gorí fici mari félo. Hás goríya, aró sundamor mazé honó ekkán goródde óile, saf gorí Arkanor bútore ziín manúic asé, beggún fici mari félo. Aró sun nandor di tar bútore mari félo. Ín beimanor fathi ókkol. Rohingya koumor lok ókkol ín. Hétolla, mor bazi ókkol, duhan oiddo koumore, koumore no bisso, koumore golla no háitto, koum kibáfe hók faibo, kibáfe rait faibo, yiánor uore mehénnot goró. Yiánor uore koumor, yiánor uore ki goró? Mehénnot goró. Kiyá koum jahil ói giyói. Din zodi hára felai dile manúic íba kaferottú no háraf ói zagói. Allaye duniyair mazé só, Folostinor mazé ek lombor beiman ókkol, munafek ókkol asé héçe. Híyanor duara de diya ódde. Ar noóile imandar manúic ókkol ziín morer, cóhid ókkolor. Híin añára tuáñrattú zodi óito, saf gorí ende, ende manúic asé, zinda manúic tó mori zaito goi. Ki añárattú iman nái? Moredde íba hoçé zadde? Jonnot zadde yián añára no dekí de tolla. Tóile Allaye emtihan ókkol goré de, ze zeddúr sói faribó heddúr loi goré de. Añára heddúr imandar manúic no. Añárattún hotá hotí yó báfa foribó, mujahid báindottú hotá hotí yó báfa foribó, zedún niki Allar rasta mazé lamiyóre ham gorór, añárattú beggúnottú báfa foribó. Kiyólla añára gumra koum, jahil koum, hé? Naforman koum. Añára koum foijjonto gulami hona giyé goi. Te koum ibáre añárattú kibáfe koum banaiyóre añárattú ham gorá foribó. Iínor uore demak di koumoré báfi báfiyóre boyan ókkol, nosiyot ókkol goró. Allah taala onorá beggúnore hedayet douk. Toi buzi buzi óre amol gorí nizor imanoré nize fit goríbolla Allah taala toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.